Selamat pagi, kawan-kawan. Masa untuk kita pasang bubu di Sungai Besar. Sudah mula ikan bertelur. Nah. Nah, itu dia sungainya. Masih di tempat biasa, tempat yang dulu juga ini. Tempat saya mau pasang bubu ni. Nah, itu saya punya bubu dulu, sudah buruk. Sudah remuk. Sangkut di tepi ni. Tapi sudah meremuk bilang bahasa kami. Ini bubu dulu dapat banyak ikan ini, kawan-kawan. Oh, sudah remuk, oh. Tinggal dia punya penutup saja yang kita boleh ambil ni. Oh iya, remuk sudah. Oh, ini ada sikit kuat lagi ni. Mungkin boleh pasang lagi ni, kawan-kawan. Ya, tidak boleh sudah. Ini pun. Oh, sudah buruk. Tidak apalah. Ini bubu yang sudah lama. Sudah 2 tahun dia digunakan. Saya sengaja sangkut di sini sebab ini memang spot tempat saya mau pigi pasang bubu ini. Di situ sudah ada bubu, sudah penuh bubu. Ini kena panggil Talungan Kalu Manggis. Muara anak sungai. Dia sudah bersambung dengan Sungai Besar. Jadi memang tu tempat tu banyak ikan mau naik tu. Kalau musim ikan bertelur memang itu laku tu. Tapi tidak apa, kita sudah terlambat, jadi tidak sempat sudah untuk menyisip di sana. Kita pasang di tempat yang selalu kita pasang juga ini, kawan-kawan. Okey, mari. Itu dia. Masih di tempat yang dulu. Tempat pemasangan bubu yang dulu juga ini. Tapi air sungai masih besar. Cuma kita kena buat dulu tempat pemasangan bubu. Tempat saya pasang dulu, dapat banyak ikan di sini. Tapi sakrang sudah rosak, kita perlu buat balik tempat ikan mau naik. Okey, kawan-kawan, saya tiada bawa tripod dan tempat kasi berdiri pun, kalau ada tripod pun tiada tempat mau kasi berdiri kamera di situ. Tapi apa pun saya buat dulu ini, susun batu dia cantik-cantik. Lepas siap baru rakam balik. Okey, kawan-kawan, lagipun kalau saya rakam waktu saya buat, membosankan saja itu. Jadi nanti review lepas siap buat lah. Okey. Okey, kawan-kawan, saya buat dulu. Mantap. Lanjut. Okey, kawan-kawan. Saya baru saja siap susun-susun tu batu. Satu barisan begini, satu barisan begitu. Jadi di tengah-tengah tu saya keluarkan batu yang besar-besar, taruh di kiri kanan. Itu bubu dia belum dipasang. Jadi mari kita tengok dari jarak dekat macam mana permukaan atau muka bentuk cara pemasangan bubu ni. Okey. Okey. Inilah dia muka bentuk itu batu dan sini juga batu. Jadi sini tinggal yang batu halus-halus. Ada beberapa batu besar sana, tapi itu perlu panggil Hitachi kali baru boleh buka. Jadi kita biarkan saja. Nanti ikan tu akan berenang di air dalam sana dan dia akan pusing-pusing di sini dan akan naik. Kalau dia lanjut ke sana, sini terlalu deras. Jadi kebiasaan begitu saya buat, ikan tu akan naik di sini. Jadi di sini saya sudah korek, kasih dalam. Nanti bubu tu kita akan susun di sini, kawan-kawan. Inilah. Jadi sini ni sedikit menaik. Tapi kalau di kamera kelihatannya sama rata sama yang air dalam sana kan. Sebenarnya dia ada sedikit menaik ni di sini. Jadi ikan tu suka yang begini. Ada arus deras-deras kecil. Bukan yang terlalu deras. Oh, burung raja udang. Nah, okey. Jadi sekarang tinggal proses mau masang bubu di sini. Dan kita akan susun lebih cantik lagi batu-batu yang ada di depan ni nanti. Okey. Kita pasang tu bubu dulu. Ini baru ada empat bubu. Satu bubu tu yang baru saya pasang. Okey, kita review sikit bubu ni. Ini dia bubu yang baru saya buat. Dan ini bubu satu umur dengan bubu yang saya sangkut di situ. Yang di pokok sana saya sangkut. Tapi ini jenis bambu, bambu yang tahan. Jadi dia tahan lah. Saya sudah ambil. Lagipun tahun lalu saya sudah bawa pulang. Sebab dia belum romok tahun lalu. Tapi kalau yang lain, tahun lalu dia sudah romok. Dan ada dua bubu kecil. Dulu saya ada buat short video membeli bubu di tamu Kampung Marak-Parak. Nah, inilah dia bubu tu. Dia sudah kering. Dulu dia masih hijau. Sudah kering. Jadi ini bukan buatan saya lah. Ini beli dari orang. Dan dua bubu ni hasil tangan saya sendiri. Dan ini yang paling terbaru, baru-baru kita buat. Sudah salai di api dan dia sudah sedikit menghitam. Jadi ikan tu tidak takut lagi dengan warna putih-putih itu. Pengikat tangsi yang digunakan untuk mengikat. Orang tua-tua cakap, ikan takut kalau ada cahaya bulan, tangsi ini mengkilap, mengeluarkan pantulan cahaya. Jadi membuatkan ikan takut. Tapi bubu yang ini dulu dia penuh, penuh ikan. Biarpun kita guna tangsi, tapi sekarang bubu yang lama ni tangsi dia sudah hitam. Jadi ini pun akan menghitam juga nanti. Sudah sedikit coklat sebab kita salai dia, asapkan dia di atas api, tapi bukan dekat dengan api. Hanya asap tu saja yang kena dengan bubu ni. Okey, sekarang kita pasang bubu ni dulu. Okey, selepas saya pasang baru kita sambung rekam balik ah. Okey, kawan-kawan, kita sudah siap memasang empat buah bubu di sini. Dan inilah kelihatannya kalau dari belakang, belakang bubu ni. Coba kita tengok dari depan. Okey, kawan-kawan, ini dia kalau dari depan, beginilah kelihatannya. Kita dekati mulut bubu. Itu dia mulut bubunya. Kita sudah susun bagus-bagus. Ini ada satu, dua, tiga, empat. Sebenarnya di sini kira-kira boleh pasang lapan bubu, tapi saya belum siap buat bubu yang lain. Baru ini yang saya ada. Jadi batu ini kita susun. Jadi bila ikan tu berenang di sini, ada juga yang naik di sana. Tapi kebanyakan mereka akan pergi sini kalau mula bertelur. Nah, begitulah teknik dia. Kita tidak menggunakan umpan ni, kawan-kawan. Sebab jenis ikan yang kita mau tangkap tu bukan ikan yang makan umpan dalam bubu. Kalau kita taruh umpan, bukan ikan yang target kita yang kita dapat. Tapi mungkin kita dapat belut ataupun ikan yang suka makan umpan lah, daging. Nah, jadi ini tiada umpan. Kita cuma buat sediakan laluan dia saja. Ha, itu dia punya laluan. Kita kasih cantik, so air dia pun bukan terlalu deras dan senang mereka bermain di sana nanti. Ya. Okey. Jadi kita sudah siap memasang bubu ni. Memakan waktu kira-kira 2 jam. Karena batu besar-besar ni saya terpaksa angkat dari sini tadi, dari sini, dan susun sebaik mungkin. Nah, itu dia batu yang saya susun. Tidaklah terlalu berat, tapi kalau sudah banyak kita angkat, pedas juga pinggang. Okey, kawan-kawan, terima kasih sudah menemani saya pasang bubu. Jadi, nanti kita jumpa di video yang selanjutnya, iaitu memeriksa bubu ni. Dan harap-harap malam ni naiklah ikan tu. Sebab kawan-kawan yang lain sudah dapat ikan, mereka pasang bubu, sudah ada yang masuk di bubu mereka. Jadi, saya sudah datang di sungai besar ni, belum terlalu jernih, masih kabut-kabut, belum terlalu kelihatan, dan sungai masih besar, masih deras, dan harap-harap 2-3 hari ke depan tidak akan hujan lah. Sebab besok Tahun Baru Cina, cuti Tahun Baru Cina besok dan lusa. Jadi kebiasaannya kalau Tahun Baru Cina itu hujan. Tapi kita tidak tahu, hari ini cuaca masih cerah, sangat cerah. Kita tidak tahu beberapa jam kemudian apa yang akan jadi dengan awan tu, menghitam ataupun masih cerah. Tapi kita berharap sama nasib saja ni, kawan-kawan. Jadi kita hanya berjuang pasang bubu, susun batu bagus-bagus, cantik-cantik. Jadi kita harap ada lah ikan yang naik. Kan, kalau tiada nasib kita, kita berusaha lagi lah. Okey, kawan-kawan, sekarang mau pulang, sudah tengah hari, sudah panas. Matahari sudah di tengah-tengah sana, atas kepala sudah. Jadi, kita pulang sudah. Jumpa nanti ya, waktu kita periksa bubu ni. Okey.